sige. Oh my God, dadahan. Wait naman! Oh my God! Ate! Oh my God! Alis! Tabi. Excuse me! Pinalo ako. Kinarma ka. Maling! Go! Ayan, putang ng karma ka. Uy, wait lang! Dandahan mo. Visit kayo, mga punyeta. Talikod ka. Hindi ko alam paano. All I can... Inanin lahat. Inanin lahat. Oh my God! Wait lang! Oh! Wait! Ah! Wala! Mamamatay na tayo! Andar. Andar ka. Hindi pwede. Break lang yung meron. Wait lang. Paano to? Hindi ako mag-give up. Break! Ah! Wait na, una kami. Dadaan mo na kami. Wait lang. Ano, yan, ganyan. Yan. Yan. Oh my God. Yan, go. Tara. Yan. Yan, malapit. Wisit. Wait, hindi yung mandar. Later. Ayan. Yes, thank you. I love you. Wisit. Ops. Break. Okay, let's go. Hello. Go. Sige, lakad. Hindi! Mamaya pabalik. Lakad sa public mamaya. Pabalik. Ops. Ah! Wait. Let me get up. Okay. Sige, go. Tapos mo ako. Wait muna. Tara. Ay, wait lang. Ops. Yan. Lakad. Wait. Up. Up? Oh my God. Oh my. Tingnan mo yung sasakyan nila. Bobo ka, tangina mo, bobo ka. Gusto ko doon sa kabila. Ayan. Go! Tara! Okay. Break! Wait lang, mamaya na. Hello. Wait! Wait! Punta ka dito sa gilid. Sa left. Ay, sa right side. Diyan. Ay! Ay, wait lang. Wow! Wait. What the hell? Fredo! Oops! Oh my God. Hala! What the heck? Namatay ako! Uy, punyeta! Hala! I don't think I can do this anymore, you guys. Ano ka? Ay, wag ka dyan. Ano tayo? Dito. Ano ka? Gusto ko ako magpapero. Hoy, nakick ako. What the fuck? Kapa.